Taux mbuo mienh muoz-doic oc, yie daaih taux yie mbuo naaiv domh mungv daaih nzunc naaiv. Daaih taux naaiv domh mungv daaih, naaiv biauv hlang biauv camv nyei oc. Duqv lauh haic maiv daaih aqv oc. Ih hnoi naaiv yie daaih taux yie review din bun mbuo mienh muoz caux yie mangc oc. Daaih taux naaiv nor mbuo oix zuqc ndongx zengv muoc, weic zuqc hnoi deix nor yie maiv jaiv muoc aqv oc. Norm muoc naaiv ndongx zengv yie maiv jaiv aqv. Jaiv daaih dangh aengx oix zuqc ndongx zengv, weic zuqc naaiv mbuo mingh yangh domh jauv nyei dorngx mbuo oix zuqc ndongx zengv muoc oc. Buv weih, da'yietv buv weih mbuo nyei buonv-sin, da'nyeic nor mbuo ndongx zengv nor ninh maiv dorngc leiz, maiv dorngc wuov gorx-jaa leiz oc. Mbuo mingh cie se oix zuqc ndongx zengv naaiv muoc oc. Mbuo mienh muoz, haaix dauh mienh muoz mbuo oix daaih naaiv nyei mbuo maiv hiuv duqv nor se mangc liuz norm video naaiv mbuo hiuv duqv se daaih taux naaiv nor mbuo oix zuqc ndongx zengv muoc oc. Hitv nor yie dorh zengv mbuo mienh muoz caux yie mingh bieqc naaiv domh mungv mangc gaax se ninh maaih haaix nyungc oc. Dauh se yietc kaaix hei, zoux hei nyei dorngx. Norm se ih norm maa domh nqaang. Dongh hnangv yie zungv yiem ndau yie ziux nyei oc. Yie ziux guonv ih hnoi naaiv wuov duqv lauh haic maiv daaih aqv. Ih hnoi naaiv yie aengx daaih ndau. Hnangv buov biauv naaic se yietc kaaix biauv hlo nyei oc. Norm biauv naaiv ninh mbuo zinh dorng zoux. Naaiv norm dorngx naaiv, ndau domh nqaang naaiv se lungh muonz zanc nzueic haic nyei. Lungh muonz zanc ninh nzueic. Guonv naaiv lungh hnoi mbuo mangc maiv nangc nzueic oc. Lungh muonz buatc se ndau mbuo, hitv mbuo mangc wuov se maaih ninh maaih zengv dienx dang nyei, ziux daaih nziaauv nziaauv nyei lungh muonz zanc aqv. Naaiv se norm domh nqaang oc. naaiv mienh muoz. Hnangv naaiv yie oix yiem ndau gorngv diqv dien daaih bun mbuo mienh muoz hiuv duqv oc. Domh ndau se hungh jaa zoux gong nyei dorngx oc, mbuo mienh muoz. Yiem mingh nqa'haav nqaang naaiv ninh maaih ziex kang biauv naaiv, ziex norm biauv naaiv se ndau se hungh jaa ninh mbuo mienh muoz gan oc, mbuo gorngv gan yietc kaaix gan zeiz zeiz naaiv yiem ndau zoux gong camv. Naaiv huaav wuov biauv wuov. Ndau se meih nyungc oc, gorngv zunv zoux haaix nyungc hlo deix se yietc kaaix daaih naaiv norm dorngx zoux oc. Ndau naaiv ninh mbuo zoux gauh jangv nyei. Ndau ninh mbuo aengx zuonv bieqc butv duqv se zoux haaix nyungc oc. Ndau hnangv mbuo mangc zunv naaiv, yie zoom daaih bun mbuo mangc, mangc jienv deix. Naaiv lorqc, ninh mbuo naaiv nziex zoux daaih taux uv bei. Za'gengh zeiz aqv, mangc daaih. Wuov hnoi yie maaih norm video, yie faaux ndau guaaic norm jiez zorng mingh ziux nziec wuov oc, nongc wuov yie nyei drone wuov, yiem wuov ziex norm jiez zorng wuov, hnangv hlang naaic lorqc. Naaiv lorqc. Yie yiem nor dorngx ziux nziec mbuo mangc ndau, yie gorngv ndau thành phố Lai Châu nor wuov, se yietc ziangx yie yiem zunv nor dorngx naaiv lorqc.